Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dava Putra dari kelas 12 kelas 3. Saya akan mengoperasikan mesin printing dan sorting. Apabila PB1 ditekan, lampu kuning menyala sebagai standby. Apabila S0 ditekan, lampu hijau nyala dan motor akan aktif. Apabila S1 ditekan, silinder maju dan motor akan mati. Setelah beberapa detik, silinder mundur dan motor kembali menyala. Apabila S2 ditekan, silinder 2 maju untuk menyorting barang dan motor akan tetap berjalan. Terima kasih telah menonton video saya. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.